Che maitei rory mba'éichapa pende saludamína Nelson Quintana, el poeta campesino. Og̃uahẽ ko mborayhu ára ha katu ambotuichaite mborayhu ára. Mborayhu'ỹre ningo ndaikatúi jaikove ko yvy apére, ha katu enterovéa ha'e mborayhu rokykue. Ha katu entéro jareko mombe'urã mba'éichapa ra'e heñói ñane mborayhu. Heta ára añe'ẽmi va'erã umi karai de tercera edad, ahendu la iñanécdota. Ha ajapo che reflexión ko mborayhu añeteténgo ñaikotevẽ ikatu hag̃uáicha ñakonforma vove peteĩ ogapy oĩ pe entendimiento. Ha katu ajépa imarangatu raka'e umi ñande ru, ñande abuelokuéra omombe'úramo hína mba'éichapa araka'e ombohoky pe mborayhu. Mborayhu ku omehápe nde hoky ajépa péro hetave vésengo hoky pe jerokyhápe. Ha katu yma guare la ñande jeroky ha'e pe ñane mba'eteetéa, pe ñane música ha oñerrelaciona con la naturaleza. Pe ñane reindykuérape oñembojoja yvotýramo, mainumbýramo, oñembojoja mbyja, oñembojoja pe ñande sy mborayhúre. Ha katu upeichaguare mborayhu ha'ete voi umi oñotỹ va'ekue umi yvy iporãvévape, porque hoky, hoy'ũ, ipoty, ndopái. Ha katu opyta mombe'urã. Ehendúramo ñande túa, ñande abuelo umi omombe'u mba'éichapa araka'e hoky imborayhu ñanemopirĩ, porque heñói, heñói con la naturaleza, heñói con la cultura. Ajépa tuicha mba'e raka'e la ñande tavarandu. Ha ko'ág̃a ojedestrui ohóvo ñande tavarandu ha upéva jajepy'apy va'erã. Porque ko'ag̃agua mborayhu hokýva la mayoría hokýramo jerokyhápe, hoky edisparahápe térã heta mba'e vai ojedestrui rupi ñande cultura. Ha avei ojedestrui avei ñande naturaleza. Mba'éicha piko ko'ág̃a embojojavéta ysyry sakãre? Mba'éicha piko ko'ág̃a embojojavéta ka'aguy piro'ysãre térã umi amambaitýre? Ojedestrui avei ñande naturaleza. Ha upévare hi'ã jajepy'apy ñane mborayhu añete hoky ha ipoty hag̃ua ñande cultura-re ha avei ñane naturaleza-re. Upévare ama oñe'ẽmíta peteĩ ñe'ẽyvoty ha ipyahuetéva hína he'íva mborayhu jerokyhápe. Mborayhu iporãve heñóiva jerokyhápe, purahéi jovy porãme ne korasõ tahory, ne ñe'ãkuágui ehekýi ñe'ẽ poravopyre, estrella omimbi jave remoñe'ẽ mbeguemi. Ha anichéne ombotove kuña guarani arandu, michĩmimi rehetũvo topukavy rehecha, yvágare remaña rembojojávo ichupe, jasy ra'y porãite jovaive ityvyta. Mbeguemi rembojere ku'a kuña ku'a mbaraka, nde pyti'áre toja mokõi yva re'ẽte, umi hesa'ỹi paje rehecha hory asy, pe mborayhu ipoty jerokyhápe heñói, michĩmi remyatymói ha rehecha nde ipoty. Aguyjéma nde.